Jo, Vero, spio pjevaš kod ovoga ljubavnika. Gdje si ti, mama? Evo mene, sine, gdje si ti? Kako je bilo u školi? Ma dobro, bez veze, koji uvijek. Haj mi kući, sine. Šta ima jest kod kuće? Ma, sine, grah ja ga pravila sinoć. Opet grah, mama. A sine, nisam stigla od Facebooka, gledam ove kopžice. Šta gledaš, konju, jedan glupi, šta gledaš? Sine, gdje si mi ono stao? Joj, mama, ne jede se men grah nikako, brete dragi. Mogu li mama pusti jednu pjesmu ovdje? Pusti, ali ne do ti Bog da pustiš one bezobraštine, jesi me čuo? Nije mama bezobrazna, ova vozi, znaš šta, ide gas. A nije laš. Slušaj sad. Jel dobra? A nije laš. A šta slušaš ovo konju jedan glupi? Ajde mama, tres. Ako ti ja tresnem s ovom pleskovićem svog boga, pored sine Vesne Zmijanac, Lepe Lukić, ti slušaš ove budalešne, jesi ti normalan nikako? Ti si malo brate ostalo, pa ovo je sad normalna muzika. Šta ti ti ostavio, hajde izlezi iz auta, hajde. Kuda? Ti ćeš sada pješce kući, hajde. A nemoj mama. Bježi ti tvoje 30, brž. Kako me njegovo ovo naskira 30, čat 30. Jesi li to